Todos los días, a la misma hora, este perro llegaba a la estación de tren, se sentaba y esperaba. Pasaban las horas, pasaba la gente, pero él no se movía. Esperaba a su dueño, como lo hacía antes, cuando iban juntos. Pero esta vez, su dueño no volvió. Día tras día, esperando en silencio, sin entender, pero sin rendirse. Hasta que un día una mujer lo notó, se sentó a su lado y esperó con él. Desde ese día ya no estuvo solo. Hoy corre en el parque con alguien que jamás lo dejará atrás, porque a veces la espera más triste termina en un nuevo comienzo.